No go last for this job. You no go last for this job. Dey wear palm. You wey dey wear glasses, black glasses on this nko. Nonsense. Which kind thing be that? No dey follow me talk. Where you dey go? Which kind thing be that? Wearing palm on duty. Officers, I am under arrest. Please arrest me. For what, sir? Oga, I am a very, very dangerous and hardened criminal. I want the police to arrest me now, especially that man. Let that man arrest me. You can't just walk up to us and say you want us to arrest you. For what, sir? Oga, for the first time, criminal dey come meet police, say make police arrest am. I be hardened criminal. I don kill plenty people. I be armed robber. I wan make una arrest me, especially this man. Let him take me to the station. We no fit just arrest you like that. Oya, let us know what exactly is going on. What happened? Wetin happen? Oga, if una no arrest me now, I go meet another policeman o. Dem go take the glory o. I say make una arrest me. I be criminal. Arrest me. There is no evidence in arresting. Wetin you even follow am dey talk? Okay, okay. Person just waka come say arrest am, you dey follow am dey talk. Let this man arrest me. Okay, Oga, you know what? Those four police officers wey dem kill last week. Yes, those four policemen, yes. Na me kill them. Eh? You kill those men? Wetin happen? Eh? Four police officers, na you kill them. You know na where bad life dey come from? Person just waka meet you say na you kill person. You dey say. He said he killed four of our colleagues. Oga, if una no arrest me now, I go meet some other policemen. Make dem arrest me. Corporal, expert, arrest this man. Na me ko. Na me ko. Na you I wan make you arrest me. You arrest me. Ah, come, come, come. Wetin happen? Come. What's wrong with you? Ah, come. You know say na you talk say you dream say dem promote you. This man na dangerous criminal. Na promotion be this o. Arrest am. If you arrest am, they will promote you. And you come say na me. Oga, so I no hear. Last time you talk about am, no prove am. So wetin happen? Na me kill those police officers. Wait, so na you kill those people wey die? You're under arrest. Come on, arrest me. Come make we go now, make they arrest you. Arrest this man. Hey, wait, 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 where police car? Why go use police car? Na you buy for. Na your car go take carry you. Na my car. Hey, come on, arrest me. Go. I don't deserve to be outside. You no go ever dey outside. Stay here. Come and enter. No dey talk put. Na me wan arrest am. No dey talk put. Come and enter, officer. Take me to the station. Make we go. Stay here. Make we dey go. You go die for jail. Baba, I be very, very dangerous man. If you know the kind person I be, even you wey be native doctor, you go run. In fact, I be notorious armed robber. I don kill, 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 I don kill tire. You understand what I try talk? As you dey see me so, Baba, gun, you no fit enter me. Cutlass, any instrument wey people get, no dey enter me. But I get one problem. Na im be bomb. I dey look am say one day dem fit use bomb attack me. So I wan make you do jazz for me. Wey be say if I see bomb like this, I go collect bomb, put am for mouth, drink water, nothing go happen. Ah! Hey! You are in the right place. Great Otiti Briti! Otiti Briti! My son, you need the spirit of albino. Spirit of albino? Yes. Na im make you be native doctor now. You just conjure spirit of albino come here. If you say make I kill am, I kill am straight. No. That is your quest. You need to look for albino by yourself. Ah, Baba, wait o. You dey try talk say I go go get albino myself? Yes. Ah, Baba, people no dey born albino again like before now. Where for wan see albino? Where for wan see albino? And this operation I dey go for na tomorrow. The operation dey very, very important. Na very, very urgent jazz I want. Instantly, as in now, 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 now. As e dey hot. Because the money wey dey tomorrow operation, the money too big. Where for wan see albino now? Ah, Baba, like how many albino I go need? The more albino you are, the stronger you are. The more the albino I get, Yeah, the stronger you are. The more powerful I become. Yes. Ah, albino. Where for wan see albino? This is what I'm talking about. I no suppose dey outside. I be dangerous criminal. You no go ever dey outside. Make we dey go. And I like your spirit. Like say as police dey work for this country, dem dey pay them like that. E for good. See as I talk am say make you take me go station, you gree. E dey even dey hungry me to give you 10 million. Cash. Come on, no, wait, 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 na who you dey whine? Me dey whine you. Wetin be 10 million? 10 million wey I dey give girl, make girl take buy card for phone. Jesus! Oga, you wan give me 10 million? Okay, make I surprise the officer. Hi, I no know whether I get family. I fit give you 10 million finish, come give your family 50 million. Okay, you say I be bastard. Okay, no dey call me bastard because you wan give me 10 million. For my family, we be 17 albino. You want for make am 17 plus na 3 years e be. Una dey 17 albino? Yes. Hi, e pain me and dem don arrest me. Mo first go station, then we go your house. No! Why go go station? Make we go my house first. Don't carry me go your house. Go back. Na be me, na your office. No be you dey work for there. Make we go my house first. The family house. Yes. Of Albinos. Yes. Okay. Make we dey go there. You go change your mind. You go change your mind now. Money now. You go say you no go bring am. They come jail am. Money go waste. Rubbish. Make we dey go.